Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bisa ketemu lagi dengan saya, Kang Maman. Seperti biasa, saya akan memberikan info-info menarik yang dianggap sederhana tapi bermakna. Dan pada hari ini yang ingin saya bahas adalah cara merubah suara asli menjadi suara orang lain di KineMaster. Nah, ini tentunya sangat cocok sekali dan sangat bermanfaat sekali bagi Anda yang ingin membuat konten yang menggunakan suara dubbing. Bagaimana caranya? Yuk kita simak penjelasannya. Baik, teman-teman, langsung saja buka aplikasi KineMaster-nya. Kemudian klik tanda tambah. Kemudian pilih aspek rasio 16:9 karena saya ingin menguploadnya di YouTube, yaitu saya klik 16:9. Baik, saya akan mengambil video saya dulu. Tadi saya sudah melakukan rekaman. Baik, inilah video yang saya akan rubah suaranya dari suara asli saya menjadi suara orang lain. Kita akan dengarkan dulu suara asli dari video saya. Sebut saja namanya Bunga. Bunga sudah lama mengedarkan tempe mendoan, sehingga banyak tukang cilok yang ketagihan. Ya, itulah tadi suara asli saya dan saya akan rubah menjadi suara orang lain. Caranya bagaimana? Kita lanjutkan lagi. Baik, untuk merubah suaranya kita klik dulu videonya, kemudian kita geser ke atas, kemudian kita pilih filter audio. Nah, di sini teman-teman bisa merubah suaranya. Jika saya klik nomor 1, sebut saja namanya Bunga. Bunga sudah lama mengedarkan tempe mendoan, sehingga banyak tukang cilok yang ketagihan. Ya, itu tadi ya teman-teman. Kalau kita pilih yang nomor 1, kemudian kalau nomor 2, sebut saja namanya Bunga. Bunga sudah lama mengedarkan tempe mendoan, sehingga banyak tukang cilok yang ketagihan. kita coba kembali yang nomor 4 ya, sorry. Sebut saja namanya Bunga. Bunga sudah lama mengedarkan tempe mendoan, sehingga banyak tukang cilok yang ketagihan. Oke, teman-teman nanti bisa mencobanya di rumah ya. Ya, oke. Ini saja teman-teman. Ini adalah cara merubah suara asli menjadi suara orang lain di KineMaster. Sekian dulu video dari saya. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.